saatnya minum rimpang-rimpang. Nah, kita ini dalam rumah ini kan 3 orang. Nah, jadi ini 3 gelas. Ini wajib ini, apalagi di saat musim penyakit ini. Jadi wajib ini minum rimpang-rimpang. Jadi bahannya ini apa semua tadi? Jahe, cengkeh, sama garam dikit. pakai garam sedikit. Apa lagi? Jahe, cengkeh, garam sedikit. Nah, ini khasiatnya untuk flu, batuk, pilek. Sehat, diminum lagi hangat katanya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cepat nih. Mama. Ah, memang luar biasa. Enak kan? Enak kan? Sedap.